Pradhan Mantri Ujjwal Yojana ni bisingtwi khlaiwi tini Dhalai hangkorni bisingo khopjak Lontklai Valley bwkhasteni Sindhu Kumar amchaio tini 94 hai nukhungni 94 hai bumarokno tini kaisa pandani bisingtwi khlaiwi Pradhan Mantri Ujjwal Yojana tang bwtangni bisingtwi khlaiwi tini borokno tini gas tei cylinder rok yapharjakha kaisa pandani bisingtwi khlaiwi. Borokno tini amtwi khe yapharmungni pandao phai manjak phaikha Tipra Salka Achukthaini MP Rebati Tripura akonsongno twiwi amchaini hodani samung tangnai Brojolal Tripura tei amchaini MDC Sanjoy Das akonsongno twiwi teibo amchaini nangnai swngnai lukurok. Amono karwi bo paithago koktwma thumnairok bai kok sana thangwi MP Rebati Tripura sai khwnarikha. Haktor gwnangwino amtwi khai o tang bwtang haya khe ba o yojana ni bisingtwi khlaiwi bumarokno amtwi khe gas cylinder tei gas rok yapharjagwi tongo. Oboni logi logi hasteo bo amtwi kheno yapharmung wngwi tongo o tang bwtangni bisingtwi khlaiwi. Bwrwirokno swkang ri tlangnani, bumarokno swkang ri tlangnani naharmung baino amtwi tang bwtang naharjakmani no bolai tini haktorni PM Narendra Modi no bolai tini kok narwkkha Salka Achukthaini MP Rebati Tripura. Amtwi kheno borok gas tei cylinder manmani bisingtwi khlaiwi amchaini bwrwi bumani mwkhango bo mwnwimung haya khe ba amtwi khe gas tei cylinder rok manwi khatungmani mangpili nukjagwi phaikha. আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি মহিলাদের জন্য অনেক কিছু করছেন, তার মধ্যে উজ্জ্বলা গ্যাস যোজনার মাধ্যমে গ্রামীণ এবং মহিলাদের গ্যাসের সংযোগ দেওয়া, এলপিজি গ্যাস, এটা পুরো ভারতবর্ষে চলছে। 10 কোটি ভারতীয় মহিলা আজকে এই স্কিমের আওতায় সুবিধা পাচ্ছেন। আজকে আমরা লংতরাই ভ্যালি সাব ডিভিশনের সিন্ধু কুমার এই এডিসি ভিলেজে আমরা এরকমই একটা অনুষ্ঠানে আমরা আছি। এইখানে এই এলাকার গরিব মহিলাদের 97 পরিবারের 97 জন মহিলার হাতে আমরা আজকে এলপিজি গ্যাসের সিলিন্ডার, তারপরে স্টোভ, মানে পুরো সেট আমরা তুলে দিয়েছি। তো এতে মহিলাদের যেটা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর বক্তব্য যে রোগ শোক থেকে বাঁচা আর অনেক কিছুই সাশ্রয়, আজকে ওনারা এই উপকৃত হবেন।